Олимп вӑййисен призерӗ, тӗнче тата Европа чемпионки Ирина Слуцкая Тӑван радио эфирӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакансемпе тӳрӗ эфирта калаҫрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине хӑнана Ирина Слуцкая эфир пуҫланиччен 5 минут маларах килсе ҫитрӗ. Пӗр сехет ҫӑлтӑрпа программӑра Ирина хӑйӗн ҫинчен пӑр кермене уҫнӑ чухне иртекен шоу тата Раҫҫейри спорт аталанӑвӗ пирки каласа пачӗ. Ирина радио итлекенсем панӑ ыйтӑва та хуравларӗ. Эфир вӗҫленес умӗн паллӑ спортсменка республикӑра пурӑнакансене сывлӑх, юрату, телей, спортсменсене вара пысӑк ҫитӗнӳсем тума чӑтӑмлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ.